Mfumu wa ditunga yeye mulua, Fatshi yeye mulua, nulua kumuakidila anyi? Papa wanyi ndua ne musangelu wonso, ndua ngenda ntumpika muvuale biyambayamba bualu bua tukadi nabi. Ndi ngamba ne, bikengela bua ne batulekele nenda lua makasa. Muadi wa ku miabi anyi? Mu midimu yabu badi babueja anu bukua ne buena, ki mbamanye ne, Mu Kasaï emu tetu bonso tudi ba Kasaïen to. Tshilombu muanetu aha bilamba bietu aha katuena mua kumulekela. Tuyaya nende anu mutuvu tuya ne Tshisekedi amu tii ne diasua Nzambi kumuangata hende. Kadi tetu bena mu Kasaï nzala mituhita, manyanu matuhita, bu chomeur mbuhita, baluma betu mba chomeur paye par accident. Diba didibu babanga bua ne babangata bantu ku mudimu, muntu udi ukakeba anu muana wa manseba. wa tatu mukaji, wa mamu mukuabu, wa kaku, kakuanyi wa muaba kampanda, ki badi benza midimu bua batetu bakuabu katuena tuenza midimu to. Tshihalu katshia bakatu bibaka ne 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 madioto anyi tshihanu badi be tshihalu badi bela nkanu mimpa banza bintu bia propre mina madioto a matuta mufuku wa sima umu madioto lukama atshi ndusenga anyi madioto. Nzala yanyi minsuma munyi minsume nyanga endanyi mutuanye muhata tshiena ne mushindu wa meme kuenza to mamu wanyi mufudi hanshi ndi muangene mushindu wa meme kujinga tini mamu ndi ngenda ngenda ndepase bua mushindu wa kuyekeba nanyi bo tshiena mushindu wa meme ku kunesipike bualu bua kuanji kutangila bintu abi bualu tuabitangidi to biatuitshi nu mutu bon ne badi benza ne kabena benza malu abu. Mukalenga wa makanda eh, demande ce n'est pas commandé l'homme qui fait la loi ici à Kasumbalès à Okatanga babenda kabena bananga nende wana benda watala mulala dinanga dia mutshima ni muwa tambo biji bajinanyi kabina bananga nende wagwana nenda butuku buyaya bwile chilembye chilamulamu jini bitujinu byenu wamukala ngalingela liyibudi yaya muchana bantu ba Zambia yichina yinzambia wakapa moyo Zambia ni moyo wayo wakamwesa kubantu Zambia wa makanda wabwanga nasha wende bwanga bweba bwanga wayo chamushinga manye Zambia wa mujulutatu kibamba ni Zambia ni wemuye mu bitanda nasha lomba Zambia nyipo kulale bakutsa mujinga lomba Zambia bakupesa moyo Zambia nyama kanzi waliyapo Zambia une moyo wachendele yawe kafukela chamakanzi kulabya bantu ni bintu byawe baby bro bwamimba kushala ng'ombe chele mushala kumakanda apo Zambia anyi munanga ni mushala kung'omba badi bambala bipa bambala chikondo chanye banga bambala bibi mutawa kuchilembe wa mulungu anyi mumbenga nyayo wa bwange kalala lelelele wanzembele chele mulale bayachale Natasha wani Natasha Shalea chele mulale libutile kwanye faya muya mwabakayi kalonshi kalonshi tubula mwana abenda akalunda kalonshi wamamu bayita mumbenga nyayo bayamulaka mwangu adi mubenga chimumuja wakumilonde mujilwelele faya watembe kalonzanyi mwene makanga katuwendanga yende mung'endu yenu kashila wa mutindo ni Zambia kulama mukelenga wewundamile Marisela ng'oyi walubamba wina byala kwambunde kwa bitondo kwambakamu ng'oyi akwachinganga ni mayombo wasumbi kulambula wakwampoyi wambayi wabalambula temotembo kulambula mbwali bwachi kayembe kabenga tenda kachikayila kasa mulino Marisela mumbenga nyayo Marisela wanyi mumbenga nyayo nyana musapa feli dinanga mwana wambiye mwowanyi wai mwana kali byakatenda kajangando akwachinema wambila wabajaja ng'ando kwenda ng'ando kalonza bapungishayi feli muye mwabakani ngani wambila dinanga lya moye moyale watambala mbwalonza muluka uli muye mwabakaye bayantumba Solange mutekele muwe Badi nenda kabela banange Jambi kalunda wa kalunda ni mushinga Baya Angela chilanda chinungwe Wamando ilwa kwanga tamuwe Winanda lwa kwanga tamuwe Chela mulala lingamba ya Jambi chela mulala ni kujila kwa Tangwa kajila mumpata mukunda we Mwana abenda chela mulala lingamba ya Mulela wa mushinga Wanga takujila kwanye Chilembi chanyi Ngamba kunye chilembi chanyi Baya baya ya Babenda nabo mbila ba Hey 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 Kani wambile yi Chemba mwambe Bolonya mama Dinanga dia mutima ni moyo Mwana abenda tola mulala Wa mwambwai Usalaya mpete ni mitelemu Mwana mwamba balinenda kabila balanga nenzi Wababi atina bwanga mutima waye kananga chenda Wabati banda jasi banga kambiye mwabakai Bolonye kaya mkwakando akumasa Wine mbwa waili banjila walubwe Wamwati bwa bwakanda Chakuimbaga yanyi bwala mbaya wanyi Yakuimba nekabangwa mwambo ibilonde Kajang'andu wakwachilema wapinda chisaka wapinda mula bwanga ngwako Nyanamba wangoyi Jamba wa jamba Jiguvernema balinenda kabila balanga nenda Wetu tujanu kumbushimai mundongamu yetu ya kwetu kakushiminyi kwetu kakushiminyi ni chola wenu Frank chola wetu kaibune na kaibula lelu mwikitu tuikila ngwa chihalu chihalu chenda lumu aba kubikila chola tumvu bakabasa chihalu kwetu ako tumvu bakabenzanu tukahenyi chihalu tukahenyi ni mijumine ya chihalu bwalu twake bibina babenza mujumu wao kimba twitabira watu tukikila nabo to kiatwami bwani twebesha na shaba dikumpenga bajahabwi batwamira bwani mijimu ya chihalu idibishi bwani bitu tumona ni mujilumu lwenda kabi bifwanangana to mema chimusa kwamba malu amafito tumusa kwamba malu anji nawo anji mutushibo mwabe tukatu ya kuchi kuchihalu china chandeka chihalu chiba mani babasa chihalu babasa chihalu kadi mijimu mijimu ya kukasai mijimu ya kumbushima ijanu mashekete shekete katoma tubenzela nzambi chinyi to. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'Hôtel Gloria. L'Hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'Hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'Hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'Hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'Hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'Hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre, car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'Hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala-Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'Hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'Hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'Hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Mumfoni baba sa chialu chiachi, mijimu ikabanga. Ah, midimu ya tshihalu si kitemba ngimona bantu otu bamona balamika tu majoto tshimanyiki midimu ivu mibangani kishini to bamona nchibi chihamu heki chidibele me bwa mudimu otemba njuku Chibi mbele jiba kai. Bantu bamona chikachenze buchikadi ntuma tukumwaba me bakanga chibi chimanyiki chibi kichi chenze chihalwani yoshiki chihalwani kichini to Ma wetu Wetu awu tatu. Bishi. Bimpa. Utumuka quartier mwenye. Ah, ndi muka quartier. Twambila kunyaba twamena ni baba se chalu chiachi. Midimu ikami banga. Kimyanyu kubanga to katwena banyu kuyimona to. Konso ako. Eh, katwena banyu kuyimona to. Nyatu bamona ni mujiba tutuchila maje babi bakabimana mu wabona kachalu kachaba katubi bakani. Ne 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 majoto anyi. Chihanu bajibe chihanu bajibela nkanu mimpa banse bintu bya propre. Mina majoto amatuta mufuko wa sima umu. Majoto lukam achindu senganyi majoto. Twambila mwenye. Ah, mbwa tuli bamona kimbi tusangisha kuna shaka kesatu. Mwina mubamfu mwajitunga. Mubamfumu mumukene ni mwikala chilejelu. Watu bamona mfumu bafunda ni chilejelu haji mfumu teka jibu. Mubamfumu amwe mukene mwikala malu haji mimpa. Bantu bamona bishilangana. Bwali bwa mfumu wajitunga mwabo. Mukengela mushilangana ni matunga makwabo. Mwikeni bantu baba mwambulisha munwe muto. Kaji katwena baba mona to bobo bikala bamunanga bamwambulisha nusu bamona kubintu bya bimpa. Nyaka tu babimona. Eh, katwena babimona bya bimpa to tutukenga toni mai nyatula bidon mai 700 francs mubamfumu. Eh? Tatu kimuntu byanyu. Bibitonda bantu bonso. Ngamini mushindu jilumu lwenda bakabi bakachihalu kwetu bakabi bakali ki bantu mbaba bajakwila. Kalima otwambila mpango yonse jabuhinyi chihalwe niba niba uhulanyi bumbusha bantu. Katwena banyu kumanya to. Ah, katwena banyu kumanya au au decision katwena bamumanya to. Ah, chituli bamona mu dibenda benzamu. Kadi bigwabo katwena babimona to. Nichili ulomba mfumo wajitunga nchini. Tutuloma mfumo wajitunga batulongolwele koko hetu chihalo. Bwalu nchamo ba mfumo batulongolwele njile. Tunokwa kumayi bahehele kutunwa mayi bana bowo kumayi misangu ibiji. Betu bana babo mayi musangu janu. Mayi akunwa muni bo bana lelu bihehela anumvula ye muloka. Bwa kunwa bumayi bihehele bikengele ni anumvula muloka yimuloka mayi bijane bikole kibo alibutu tujila bwa je tujitunga. Ah, province wetu. Twasakijila mawo woji mukwanga To mema ndi mukwajishi. Ah. Ah, jishi ambuya kama yanga wabasomba mujika basombi muntu muntu abenda nkeba jiyoyi. Ah. Ma mutabala. Kibo alibutu twende tushana bantu mbo bwabo. Bwalu katwende tubone bitoka to. Kabyene bitoka to tatu wanyu tukaba kwako no bamfu mu bitoka kwoku. Ah, kakwene mijimu kakwene chinyi twafu bana mukalaza bihata kakuyibwalu na nshibumu. Kachinyi chicho chicho to asanga na chinchinga na chichimoyele. Twasakijila kwetu kakushimini. Bambile koku tujibumva ni babi baka chialu chiachi. Ba mujimu ka banga. To mujimu mwanji kubanga to. Wachini. Achidi binjile bya kwanza nabi mujimu. Wewe ujenza kokwe. Ha? Wewe ujenza kokwe. Eh tuli bashomera. Katene mujimu wa kwanza. Mukulumpa mujimu kimwangu banga hebo bwachini chije bumona bwachini mujimu kimwangu banga. Ah, bwalu katwemba nje kumona bintu bine bya kwanza nabi mujimu bifika hatu. Nyaba to kachaba to ambile ni bintu bijuko katanga. Ni lelo katwena babimwe. Mijimu mine jibubenza katwena bomunanu ye kumpala lukase bya mu deux jours wa kumonanu mijimu mumuji lelo ndi muendela njila wa wa lusambwewo. Nkacha benza kamukiji kamwele nyabi baka kujibantu bakumyabi bajimo kuibaka mukijawu matuku wonso atujina wanyu. Sinyi kuchalo bakabenza chibi ni bajo. To kakwene mujimu ba wenza kujibantu basambo. Tetu bonso atubashomere katwene mijimu to. Nchinga nsi yetu projet akukasa yo ijanu ka inyunguruka no mabo. Tubungwila bela mabo bumujiji tukujalelo. Mala bakwene ubamona kabijimu lusambo nkacho bumbula mukiji. Mushala hawa munankwa kimuye kumpalatu. Kato ntumone mijimu mine bangata ku bantu bine babunyi anyi tutumba twende twenze mijimu bwani mijimu wa utanto ya kumpalato janu lelu nyaba kabiba mabo hatu twakulanga na milonde ya mayi bajibenda batubula kabiju kuji bantu kimba mbenzani buba jibalwishe jitunga jine jani balwishe ni mfumo wa jitunga ni bimaluka yikumpalato mfumo wa jitunga nunu mulomba chini ah tujitulomba ni mfumo wa jitunga anja atanyilanu kubanyile kumutu kwendako eh nyawesha bantu bumuji hatu twakulanga na nzubu ya kupemukawo mimani bintu bijihashi kakwene muji mwenze katu mijimu yonse ijanu lelu mwana bantu bungwila mala bakwene bamona kabichi jikasa jibi tulomba hetu nzambi sibwani Bantu baheta ku menji mimpa nangananga ndi mudila mema muadi buadi bakula bua bantu badi batubula milonda bantu abu badi bashibe ditunga menzani bu bena buloji. Batubula milonda bishi? Batubula milonda nansha wa muitshila ku lubanza luebe umona anu batubula bua ne mayi akala ayila hanshi a musimisa sinkatsha bakula bualu buawu to mayi awe muye to ne mpindieu nusangana mayi adi aya anu hanshi. Kabatu batubula milonda. Nda musimisa muaba udi balongolola mioto muaba au to ne lelu eu kabatu banji kukanga mayi a muaba au adi aya anu hanshi. Bantu batubula anyi bidi bitubukila? Bantu mbatubula bualu bakabakula bualu abu mu ditunga emu kabatu banji kuakanga mayi au to ne lelu to. Ah, twasakidila ndongamu yetu nya kwetu kakujiminyi bala bwanyi tumanya uh, midimu idi bishi bualu udi mona anu mudimu banga kumbushi mayi lumu luenda bakabalongolola kwetu balongolola kakuyi bua nsongo tuetu badi katu tumona bua nsongo katu tumona bualu bua nsongo tutetu badi mu ditunga kakwena midimu mawu akula kuheba akula kuheba mawu wetu wetu awu tatu wanyi wewe mudimu kayi tatu wanyi ndi mpane bibemba tumpyoje kazubu kanyi kadi kufitaka kadi kakuabu tudi basufrire tatu bua kupeta muzembo nanyi tudi bakenga basuba benza nunku nzembo kabayi mua kutunungisha nansha nayi to katuyi tumanye ne tudi tuya kumpala anyi tuyayi hanyima to tudi basomba bikole bikole bua kumona nzembo ni meme mamueba ndi mujika mujita wa nzolu mudi turuto tusatu mu turuto tusatu amu turuto tua kumpala tua pua wonse ndi mujika mumbulamu tshinunu kubualu bikavua binuka musangu muibidi muananyi wa baluma usama bikole ngenda ntamba ninda mbuji mayi mujima pasteur walua kufa meme mushiye kabidi bikuabu muntu wa muturuto tunayi tatu kakuvua muntu wa kumpesha to kuntangidile to bintu abi bia bolu kabidi bia nunku bikole apu bambula baya nabi mu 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 miba bafika kua mamu mukuabu wamba ne nanyi ebi bikaba binunka bikole bilua kunungisha mu nzubu muanyi mbambile ne umbulayi tshina jikayi katuena banji kumona midimu itu tuambe ne midimu ayi katuena banji kuyimona to. Kadi bibienzeka nanku bishi kwetu si? Kadi kwetu si batu badianjile kutukina mu mfumu mutangile bualu bua kwetu. Tetu tujinga ne mfumu anji ajuka hanshala kumona kwetu. Asiye ngaenda muine nyawa kaso kujilwila. Mbimpe alua bua lualu kutangila mudi kwetu nibekele bamushimina bintu ebi habula. Kadi muinshi muinshi badi amu mfranga ayi bamba ne tutuenze midimu bualu si bavua bidika ne kuetu kukadi midimu kuetu kakuena midimu to tatu. Mudi lumu luenda anu kuetu kukadi midimu. Aba tudi nabu mona mudibu bakenga kana mua kusuika mfumbua bua kuheta 100 francs nutu nusulomba yinga 100 francs basuikila mamu awu to. Jinga nanyi mufuku mujima ubapesha 500 kadi midimu yo milu bana banyi aba badi banyema bakongakajangana babuela pabu eku bapatukila eku badi anu badia sortir. Mfumu wa ditunga ye mulua Fatshi ye mulua nulua kumuakidila anyi? Papa wanyi ndua ne musangelu wonso ndua ngenda ntumpika muvuale biyambayamba bualu bua tukadi nabi ndi ngamba ne Bikengela bua ne batulekele ninda lua makasa. Meme si ndi wa ku kalele ku nzubu wa bilumbu. Kaka tatu ndi ngamba ne tshiena mua kujika ngoma, ndi njika ngoma bualu bua ngoma meme mumuimba muaba eu muadi ne unsuma baya mamu tudi tubatumpuka mputa mututapa. Mama Marthe udi muteleja bana betu bonso nudi bateleja. Uh, tusankidila bukalenga kadi munda nzala maunya wamba malu bijanu nungusi bijanu nungu lumu eh bakabenza tshikwetu baka midimu ya bayi eh kakuyi bua nsongu to ntumu nuambila bwanyi bikela ba coordonnateur ba ma projet ani ba ma midimu bikala ni moyi mwimpa wa bantu Amen. Hein? Bantu basambombo benze Katshia bantu basambombo anji tangile peba tatu. Tshipalu etshi ntshijima mudinde emu ngakuluku ne nsongalume mikuabu mimana bidi ngamba ne mama. Nenu aba ki bantu bakulumpa. Bantu tshipalu etshi bunene nunku benza kudi bantu basambombo, meme ne tatu, badi bakeba mua kuuja mafu abu tente. Kabena bualu bua kutuenzela tshipalu to, badi bajinga a. Muluishi wa Kasai udi anu Kasaïen. Kasaïen, amu Kasaïen, kulekela ne mbakeba tshisamba tshikuabu. Kasai kudi utuluisha, Kasai wamba ne mema tshidi to, badi amu kudi yeye udi mulue ne bukalenga. Anji ngambile ko wewe wewe si wakabeka mwanga bana bebe badi habu bibaka kuntu eku anyi? Nansha muntu umue tatu ndi nabu mbadi bashomere wa mukala mulekele apa kalasa bua kumufutshila mfranga tshinayi to mu universite mu de mu GD yenu ayi tshinka ne tutuenda ufua kakuyi kasi GD yenu ayi mpindieu ufua Uhangila muntu wa mua kumufutshila mfranga ya mua kutungunukaye nayi. Hatutuakula apa udi chomeur. Bobu ba cree koku bintu bia midimu ya ba cree ne muana wa muena Kasai eu amona mua kudia sortir udi udia sortir. Pekala ma Martha mumvua kanyinganyinga kuetu avuluka hatuayi ku Kamuanga bua kuya kudila Mfumu Tshisekedi wa Mulumba wambi ne, Tulombelayi Muana Nzambi, muntu kanushimi, muntu kanuenzeji manga malu to, nutue binu hanshi, nulombele Muana Nzambi. Tudi amu tulomba, tudi anu ku binu, nansha nzala yetu mitusuma diba didi ulua, meme tshiakumanya nzala bundi nabu mbua kumutangila amu mpala ne mpala, ngamba ne, Nyamanga wanyi. Nyamanga wanyi mulemula nteta mayi Tatu wa mukalele mu nzubu wa bilumbu Tatu, tatu wanyi mema tangila Kasayi kenu Kwetu tudi basunsuka tudi bafua bavingutuka Pa mvita ya muluma ne nganya Kamuena nsawu Tetu kuya mu biyaya To ne hatutuakula apa tukebe ku midimu. Batetu bakuabu tudi mua kukebela bana bualu bua age wanyi il fallait nkebele bana. Nkadi muntu mukole hakadi muntu a l'age il fallait kukebela bana bikulu bua bamone mua kokela bandisha. Eu muye ku mudimu tatu mulue ne bitanu tshiena ndi. Muananyi eu mulue ne bidimu bitanu ndi ndia nanku butudi nabu mbua kuikala ne dinanga dia kulanga nyamanga ne kakuena muntu wa muoyo mubi, muntu muekele ne muoyo mubi wasangana wa tshibawu kuenza wenza. Tuasakidila kaku tshiabu kaku mbuyi ba kaku banyi bonso eh, ba ma mari nudi babunyi ba kaku banyi bonso nudi babunyi nudi bateleja mm. si udi milongo yenu mbimpe kala musomba unwa ku mabela musomba mu mutalela bana benza ku mudimu bamudisha anyi ngakula kudi babampenda mu biro kuntuaka eh, Wewa udi wenza no bantu badi ne malu kabamanya mua bua kuambila to. Hadi bua kumonana ne mfumu baba kukase aba kudiata kumonana ne mfumu to. Alors bikengela tukala tumulesha bintu bidi bienzeka kwetu. Le télé réalité. Ki télé réalité nyo yeyi? Tuamba ne mfumu yeye mutuma mudimu ne departement kampande waye kuenza mudimu kuetu. Kabena bakeba bana ba misempasempa bonso aba to, badi baya kuabu. Nudi kuepi ukeba bana muana wa tatu mukaji wa manseba wa kampanda ubuejeku babanga kuenza midimu yabu ayi mfranga ayi ya mu tshifamiye yabu. Tuetu bakuabu aba bua kuetu eku kakuena muntu wenza mudimu to. Atshi tudi tuamba tuamba kuangatshila anu muaba eu to uye mutangila katenda kamuanga kudi tshibombu aka konso kakuena muntu wetu wenza mudimu to. Tutumvua amu ne mbambe ne bakabenza midimu midimu ya banyi ayi katuena bayimona mudi miaba idi mibangile ki bana aba bungi buabu ebu si bobu aba baya batuleja tshilejelu kudi mfumu. Nanku mfumu muambe ne, Tshilejelu si midimu ya banyi, kadi idi kuepi ku muaba utudi tuimanyina. Eyo, bualu bua tshilejelu, tudi bumvua malu a bungi a mu tshilejelu, kadi mfumu nkayende udi udiluila bua ne. Tutangila bualu bua tshilejelu atshi. Muvua bantu bakuabu mbadie makuta a tshilejelu abu. Mbadie makuta a tshilejelu tudi babamanya. Mfumu nalua kadi nendele penyi njila mifua. Mayi mina atutu nongo a ki matalala nansha to. Mama lwa tuela kasala ka kwenu. Lwa tuela kasala ka kwenu. Lwa lwa lwa. Mema jako achaba mulomo wakudi bukunda ni kuhilelela buchekwele jiyeba wamunzu buyamba yeba mbena ntambwa mukwakaja mwene chendela lonja ndai wenda ulonda kikwanyawo Munzu bua bukalenga mukalela munzu bua bukalenga ki munzu bua bilumbu to tudi bananga tshilombu bikole kadi badi ututumina bua kuenza mudimu mbimvi mu midimu yabu badi babueja anu bukua ne buena ki mbamanye ni mu Kasaï emu tetu bonso tudi ba Kasaï to tshilombu muanetu aha bilamba bietu aha katuena mua kumulekela tuyaya nende anu mutuvu tuya ne Tshisekedi amu ti ne diasua Nzambi kumuangata hende kadi tetu bena mu Kasaï nzala mituhita manyanu matuhita bushomere mbuhita baluma betu mbashomere paye par accident diba didibu babanga buani babangata bantu ku mudimu muntu udi ukake bana muana wa manseba wa tatu mukaji wa mamu mukuabu wa kaku kakuanyi wa muaba kampanda ki badi benza midimu bua batetu bakuabu katuena tuenza midimu to president havuyi mulu mutuambila ni diba dindi meme ngangata anu bukalenga tshia kumpala tutujula miba hatutuakula bena mibaki bena nzala yakatsha mituhitani batetu tudi debrie tuenza mfumbo wetu eu tuela batuhingajila kudikuta lelu nyambilwa bibola tudi mua kuenza kutshinyi tshikuabu ambilayi mfumu mama Martha bamanye ni kwetu kakujiminyi kwetu ngwetu nansha bakuamba nzala tudi bakunanga kadi midimu idi mibangenyi projet tshilejelu katuena bamona bualu bua nsongo tshihalu etshi baba tshibaka kudi bantu basambombo bana babu ni bena mudimu mudimu pindie tetu bakuabu badi tudi ni bana bashikisha tulasa kabena ni midimu tudi ni bana bina badi baya mu kalasa bionso bidi anu bikolakana balongeshi mu kalasa badi balomba bana carton ka mpemba makuta akufutshila bana mu kalasa katuyi nawu tuanua carton ka mpemba tudi nawu kabitu nangu to twasakidila mukaji wa Jacques tukwela twasakidila bantu bine bangata midimu bajani famille ya bobu ku famille yetu to kubashinwa we mutanga ujani famille ya bobu kweveya kuya famille ya bobu kwakweta famille yetu koku to muchetu bana ba kabe bana babele mudimu to katweni para to ifo anene batwa kuya koku balwa tuenda tuyoja tshilumbu tshia tshihalu mushindu bantu bambikila bantu belambila kwetu bakabalongolola malu kwetu bakamoni bualu bukole kyanga nganje mfika habui ngebesha ko badi habui ntshihalu batwambile midimu ika mikutukanyi mukulumpa wetu tatu wetu akebe jina ngani jani Mutombo François tatu Mutombo twambila ako midimu ya tshihalu tshitu tumvua tshitshienda lumu bakabalongolola kwetu midimu ya kutuki twambila bidi bishi tshene mumanyi nene bonso no nanda nutangila ne besha bidi benze tshihalu kibadi koko badi wabele bwani tutwese tshihalu tutwese tshihalu mima tshene manyi tshihalu tshidi koko to nzala yanyi misuma munyi misume nyange ndanye mutwanye muhata tshene ni mushindu ameme kwezi to mamu wanyi mufuji hashi ni mwana mushindu ameme kujinga tini mamu ndinge ndange ndande pate ba mushindu akuyeke bana bo tshene mushindu ameme ku unesipeke bwaru bwa kwaje kutangila bintu bwaru twabitangili to byatuichinu mutu bo ne bari bese ne kabere bese malobo mukulumba wotu nsa mudimu kai mudimu udi mumpesha udi mubeka ngwe muntu kufunza mudimu kose kuto mvungwezera kwe tshene ni mudimu wami mukwezi tshene tubaba tuheta kubukalengebu tuhete midimu midimu nyebe damba tuindi pijana mudimu wa tshihalo midimu yonso nya ya société imini tuva membo ashini ilongoloke bwani tuwa kubwele kwetu kuma société tukweze midimu kumunda kushinda kujisha kubana ni nai bala bena orchestra ubenga uyanga swa mutalo diba wansesi badiba kudile wangata moyo wa bamwelelele bayaye twambile dinaku ditwamwala bobusangu bobusangu mwandamo badinenda kabina bananga nenda. bwa tshimbala baya mujinga wa bunye ngwakando kumasa bashi bwa tshimbala wabakazadi muye mwabaka nyana bikai mampundu ngwatwaka bakabi muye mwabakayo nyana jemersi mudai nyana kabetoko muye mwabakayo bwanga wanyi bwanga mbipa twabwimbala kuchilembe banyananyi kabila bananga nanyi roja bilambo ametenitita muye mwabakayo betejefula muchimenga chaba bwanga kamila solo mwana benda wabakelemu kayemba wai tilanga ja muchimeni mowe sami wa bintu mutegele mowe kapyamba lechene munala ni moyo wai wene swa wa kumatamalala ni tenda munda yalenda wasulema kababi kanyanwani wakubichimbwa kababi mwina mbala ya chitumbatumba ni chiwachi byakulengele byakulwasikali kalala wabwange wabwangelelele ambila jansi kabuya wakalonji ambila jansi kabuya wakalonje betrisa kutamba lutulu betrisa kutamba lutulu swamba swaza lwakwatamuwe chinungu wai waba bukara muye mwabaka yana chimutamatazwabinamba folomatu chere mulala likujila kwanyele kasombo ibingajila ngamba yani mamwe alubera mukendo wanyi moyo wanyi mukendo wanyi wamulumba muchima wakana wani ungimbe deklara kayi ungimbe alubera wanyi moyo wanyi mukendo bayendo alfonsina tena mulala lingamba yani kasilelelele kasileyoyoyo kasumbalesa mujimbalo kalonje dubla wayi mujirugela kumbele kwanyitatu wate wate mielele ashakuwaka anawaka mudilu ashakuwaka anawaka mudilu benda bayasi baby bro wanyeyi benda baye bafuma mu bijano bafuma mu malu yayinwambila bantu dikenga dia nsoku kumonji ndisanka dia bana ba bantu dikenga dia mwene mibalelu ndisanka dia bashomere ni twafwanyanganyi nabo dikenga dia mukaji musela kulubanza ni bana ndisanka dia ndumba mu hotele dikenga dia mwana mwena kasai ndisanka dia bukwa bisambu dikenga dia kerezere mu dijimba ndisanka dia batrafikan mu comptoir binsonji bia bena misambu mu kwimba lelu ndisanka dia bapastere disama dindi nadi byuma mbinjika kubyanza bunkumba bana bantombokele kumbelu ngisanga dia baloji mutshianda ni yeki mwanji kukenga dikoba ku dikoba muntu ne atula bionso bidi nabi bua kusungila moyi wenu.